Tere! Rõõmsin jälle näha kaamera ees väljakul ka otse loomulikult. 1-0 võit, aga su sellest ohkest on näha, et väga raskelt tuli täna. Ei, tuli raske kindlasti ja mõnnestused saime see penalti, siis ja Koista lööb seda, aga teisel poolel nagu te olid, no, nagu kõik teevad, nad panevad Laurna, panevad Aid seal ees, nad madistavad seal ja kui üks mingi ebaõnnestus pürge meie kastis ja üks on, ja see on väga ohtlik kogu aeg ja peame nagu, no, teha lihtsalt 2-0-3-0 ja siis mängime lõpuni rahulikult, aga ja, nagu kõik teavad ka viimane ring, kõige oluline see, et võitsime täna 3 punkti, üks kõik kuidas ja liigume siit edasi. Paar viike oli eelmistest mängudest nüüd ka kirjas, selles plaanis ka kindlasti oluline, et vahelduseks jälle võit natukene annab ta enesekindlust kindlasti juurde ka. No ja Kalju vastu oli võrdne mäng, ma arvan Kalju vastu viik, see on no, ja, nii peaksid olema. Ja täna võid kindlasti andsid motivatsiooni ja enne kondise paus meil on veel ees 3 mängud ja peame need võida ka. Kuidas sa ise ennast väljakul tunned? Sa nüüd teist mängu järjest mängid täna 90 minutit. Kuidas vorm on? No vorm kindlasti veel ei ole 100% ja ainult teine mäng, 2 kuu paus. Aga sammu võtan see vorm, hea vorm tagasi ja loodan, et kõik järgmised mängud tulevad paremini. Kuidas sul selle vigastusega on? Sellest oled nüüd üle täiesti seisega enam kuidagi moodi? No, raske periood selja taga ja no, see vaimselt oli ka raske, aga meil on meeskonnas mängijad, kellel ei saa mängida mingi üks aasta. Selles mõttes jää, kontsentreerisin, et hea taastumine teha ja praegu naudin, et mängin. Sa mainisid koondise pausi ka, mis varsti on tulekul. On see su üks eesmärk ka, et vähemalt pääseda sinna valikusse tagasi? Ei, kindlasti ma arvan, iga mängida oma koondise eest, aga no, mis ma võin öelda, ma pingutan siin ja siis näeme. Olgu, aitäh sulle, jõudu!